Саумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Ассаламу алейкум. Безнең тугры телевизор караусы дусларыбыз. Һезде Ретро Плюс тапшыруының сираттагыһын карага сакырабыз. Бuna Башкорт дәүләт филармониясының орган залында яңгыраган моңды ишетеп аңлаган һыгыздыр бүген бездә кемдең кунакта булуын. Бұл композитордан һәр әсәре йөрәкләргә үтеп инә. Хәтердә кала. Без әле лә әсир булып торабыз, әсәрләнеп тыңлайбыз. Һәм кунагыбыз белән таныштырырга вакыт җиткәндер дибез. Шулай итеп бүген бездә кунакта Башкортстандың халык артисты, Бай СССРның аткаданган сәнгать эшмәкәре, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премия лауреаты һәм Өфебезнең почетлы гражданы Рим Мәхмүтулы Хәсәнов. Хәерле сәгатьтә һәммәгез. Һаумыгыз. Хамығыз. Һеҙҙе күрүгә шатбыҙ. Мин дә шулай ук. Бына һеҙҙең яшы ижадығыҙҙы, йылмайыуығыҙҙы, үҙегеҙҙе һағынып килеп еттек осрашыуға. Рәхмәт, рәхмәт. Рим Мәхмүтович, бына һеҙҙә ошо моңды яҙырға, ошо музыканы ижад итеүгә нимә этәргес булды һуң? Мин уйлайым, ул баласаҡтан уҡ шулай булғандыр, сөнки атайым бит скрипкала уйнаны. Әсәйем бик матур, моңлы тауышы менән башҡорт татар халыҡ йырҙарын йырланы. Оло апайым Хәдисә апа, уның бик матур тауышы ине. Элек бит беҙҙең 60-нсы йылдарҙа ауылда радио ғына ине, онда телевидениела юҡ ине. Һәм унда көн һайын йә оперета, йә театр у микрофона тигән тапшырыуҙар. Һәм Хәдисә апа шул опереталарҙы тыңлап, ишетеп, урамға сыға ла шул йырлаған персонаждарҙың йырҙарын йырлай ине. Утып ала ине. Әйе, отоп ала ине, мына бер тыңлауға. Шуңа күрә мына баласаҡтан уҡ миңә ул шул моңдар һеңдә инде. Һәм нисек бына ижад юлына, сәнғәт юлына күсергә булдығыҙ? Профессиональ уҡытыусығыҙ, композиция бүлегендә. Иң беренсе минең композициянан уҡытыусым сәнғәт училищеһында уҡығанда, бында Гнесин институтының, музыкаль институттан, Мәскәүҙән практикаға Сергей Петрович Панкратов килгән ине. Һәм мин уға, ул бик яҡшы пианист ине, шундай пианинола уйнай ине рояльда, иҫ киткес. Мин уға күрһәттем үҙемдең әҫәрҙәрҙе. Квартет, симфония, симфоническая поэма, хор өсөн әҫәрҙәр, йырҙар, ошондай мына ҙур иттереп. Нисә йәштә яҙа башландығыҙ? Әгәр училищела һеҙ уға ошондай әҫәрҙәр... Мин скрипкала уйнай башлағас, яҙыша башланым шул 6 йәштән. Мына атайҙың скрипкаһында һәм ноталарҙы шунда уҡ белә башланым, сөнки уның кәрәк литература бар ине, музыкаль литература. Һәм шул Сергей Петрович Панкратов менән беренсе ул мине композициянан шул юлға нитте инде. Этәрҙе. Артабан уҡытыусыларға кем булды? Артабан Константин Михайлович Лакин, ул сәнғәт институтына килеп уҡытты. Шунан Загир, беҙҙең аҡсаҡалыбыҙ Загир ағай Исмагилов, үҙе асып, үҙе уҡыта башланы композицияны. Һәм беҙ 6 кеше уға килдек, уның классына инде. Загир Гарипович Исмагилов мине уҡытыусы ине, иң капиталь шундай. Ул ваҡытта ректор инеме ул? Ул ректорҙа ине. Асылған ғына ваҡыт. Бына әле беҙ тыңлап үттек бит инде, иртәнге томан. Ҡайҙарға ғына алып китмәй, бына ошо томан һеҙҙең. Сынапта бына йөҙгән һымаҡ. Ҡасан яҙылды был әҫәр? Хәтерегеҙ етәме? Ҡайҙан тыуҙы? Тыуа ниҙән? Мин үҙем иҫәпләйем, ижад кешеләргә ошондай ижадҡа әйтәйек илһамды күктән кемдер бирә. Мин уны сверхразум тип атайым. Сөнки кемдер өсөн ул Бог, кемдер өсөн Аллах,
кемдересен Будда, ә мин уны исәпләйм сверхразум тиеп. Чөнки ул бүтән халыктарды нитеп, уны күреп, уларга илһам бирә. Юнәлеш бирә. Әйе, шунан киләлә һәм кайһы бер кешеләргә бирә мына талант шул төшкән көйҙәрҙе, идеяларҙы яҙырға. Кем яҙа ала, ә кемдер яҙа алмай. Мына миңә бирҙеләр мөмкинселек, мин яҙа алам. Миңә килә лә көй, мин уны яҙа алам. Һәм бына беҙ осрашҡан ваҡытта инде төшөрә башлағанға тиклем һеҙ беҙгә һоҡланғыс бер тарих һөйләнегеҙ. Ғәрәп телдәрен беләм. Ғәрәп телдәрен беләһегеҙ. Дұғаларды беләһегеҙ. Әсәйем бит ул мәдрәсәне тамамланы һәм ғәрәп тел ул табиғи эш. Унда ғәрәп телендә уҡыйлар, башҡорт телен, башҡа телдәрен белмәйем. Ләкин мына ул мине өйрәтте. Өйҙә. Яҙышырға, һөйләшергә һәм бергә көрән. Йәш саҡта бик тиҙ һеңә бит ул. Мин бөтә дұғаларҙы белә инем, мына бик ирекле, иркен шул Ҡөрьәнне Уҡый торғайны. Әле иҫләйһегеҙме? Иҫләйем әле. Һәм бына тағыла бер серегеҙҙе. Беҙ бөгөн һөйләшәсәк спектаклебеҙ тураһында туҡталайыҡ әле. Һеҙ тапшырылмаған хаттар спектакленә яҙған көйҙәрегеҙ, йырҙарығыҙ әрме сафтарында яҙылған. Шулай, дөрөҫ. Мин армияла инем. Ҡайҙа хеҙмәт иттегеҙ? Хеҙмәт иттем Өфөнөң эргәһендә генә инде. Шул ғәскәри часть. Бына инде хәҙер спектаклебеҙгә күсеп китәйек инде. Был спектаклдең, тапшырылмаған хаттар спектакленең режиссеры Рифкат Вакилович Исрафилов. Ул да Мәскәүҙән уҡып ҡайтҡан булған, бит шуны ҡуйыр алдынан. Мына ошо мин үҙем уйлайым, иң гениаль уның постановкаларының береһе тип. Сөнки ул үҙе, мин үҙем иҫәбем буйынса, Рифкат Вакилович Исрафилов, ул донъяла иң талантлы режиссер тип иҫәпләйем мин уны. Сөнки мин бит күп эшләнем. Мәскәүҙә лә, Ҡазанда ла, Силәбелә лә, киноға музыкалар яҙып, драмаға. Ә мына Рифкат Вакилович Исрафилов ул иң шәп, иң талантлы кеше ине, мына режиссер. Һәм һеҙ ул ҡуйған спектаклдәргә гелдә йыр яҙа инегеҙ, театрда эшләгән саҡта. Әйе, беләһегеҙме? Драма театр. Бына бөтә спектакль, Рифкат Вакилович ҡуйған спектаклдәрҙән яҙған көйҙәр халыҡта ҡалды. Был ысынлап ташлай. Әйтегеҙ әле, Рим Мәхмүтович, бына ошо тапшырылмаған хаттар спектакленә ижад иткән бына инде нисәмә Һиңә килдем иркәм йөрәйе. Шул турала бер аҙ һөйләп китһәгеҙ ине. Һөйләп тә, уйнап та, тыңлап үтәйек әле. Алыҫ саҡрымдарын килдем тормошымда, кисеп яҙмышымдың шатлыҡтарын, һағыш ялҡындарын. Килдем тормошымда, кисеп яҙмышымдың шатлыҡтарын, һағыш ялҡындарын. Миңә саҡ ҡына ҡыйыныраҡ йылдар, сөнки тауышымдың тамағыма минең 71 йәш. Шуңа ҡыйыныраҡ, мына уны бик шәп иттереп баш ролде башҡарған Фидан Гафаров йырлай ине, иҫ киткес ит. Әммә ләкин һеҙҙәге моң бер ҡайҙа ла юғалмай. Эйе шул. Рәхәтләнеп Һәм бына ошо йыр әле булһа Фидан Гафаровтың репертуарында әле һаман яңғырай. Иң матур йырҙарығыҙҙың береһе һиңә килдем иркәм. Бына йырҙың уңышы бит инде ул 3 кешенән тора. Композиторҙан,
шағирден һәм йырсынан. Әйе. Сәнгать институтында укыйны Гыйльман Идрисов. Һәм бер вакытта ул миңа шигырын бирделәр, ул Хагыну йыры. Ну, шундай гади гына бер ябай гына йыр язгайнык. Уны шунда ук яратып Альфия Авзалова йырлап китте, тагы бер йырсылар. Һәм мин әйтәм, һин миңа шигырьләреңне бир инде. Ул дәфтәр күрһәтте, шул мәктәптә язган шигырьләр. Һәм бер яздык әсәләр көтәләр улдарын йырдан гафу ит, кисер минәсәй гафу ит. Шул мына язды ул һиңа килдем иркәм, ак сәскәләр кебек кар ява, шул Хагыну йырын. Тагы Мөхәббәт йыры, Нурия Ирсаева башкарды Мөхәббәт йырын. Айдын көмеш нуры ергә һип. Матур йыр. Өфе юкәләре касанрак булды. Өфе юкәләре булды 75 елда ук. Шул ук елда юкка түгелдер тауды. Мин унда армияла инем. Шулай ук иң популяр йырдарыгыздың береһе Кышкырам Мансты нинди елдарда язган егет? Ул 74 елда тауды. Мин армияла дежурда инем. Һәм мине алмаштырганда мин йокларга китмәнем. Мына тумбочкала баскан сакта көйдәр килеп, клубка кердем дә, онда бик шәп пианино ине. Онда һәм бына иртәнге 6-ла кыш көне бөтенләй төн бит инде. Якты яндыргандар да, шунда кар бөртекләре төшә, матур иттереп, һәм минең пианинола көй туа. Акты ташып, акты ярһып, кар һыудары иттереп. Йөрәктә бик Хагыну Фатиманы хагынып. Бuna шуга һарайым өйләнгән булган хәгып. Әйе, өйләнгән булгайным. Ошуныла Кышкырамаслы иштәйгәле. Акты ташып, акты ярһып, кар һыудары. Шулдыр инде яздың ташып, яр һыудары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр. Акты илап икәү бергә алган эзләр. Һин гомер агыштарым, һин минең агыштарым, һин минең шатлык илем, югалту табыштарым. Һин минең агыштарым, һин минең агыштарым. Искиткескән әлбәттә, искиткес. Сез был моңды, был менә ошо музыканы илай-илай язгансыгыз дип ишеткәннем. Әйе, бер-ике тамсы яш. Һараңгыда ирҙәрҙең күҙ яшы сыҡҡан инде Хагыныуҙан әлбәттә. Күрмәгән саҡта, бер кем дә күрмәгән. Рима Хәмүс, бына һеҙҙең нисә спектаклгә йыр яҙҙығыҙ? 70-тән артык спектакль. Барһы ла бөтәһендә алғанда. Сөнки Салават театрында, Туймазы театрында яҙҙым. Әлмәт, Ҡазан, һәм мына Башҡорт академия драма театрында бик күп спектаклдәр. Сөнки ул саҡта мин үҙем ясаным 4 каналлы магнитофон. 2 магнитофонды бергә ҡушып, 4 каналлы магнитофон ясадым. Шуңа күрә минең мына студия һымаҡ булды.
Мин шунда ук тиз генә үтем ядайным. Башка бит композитор ул язала, кыягазды гына китерә менә ноты. Шунан театр үзе тиеш аранжировщикка бирергә, табырга музыканттарды, йырсыларды. Мин барыһында үзем эшләйнем. Һәм тиз генә менә тиз рәвештә шундай һәм бик зур сифатлы язмалар ясайным. Шуңа күрә миңа хәтер заказлар бар ине. Йырсы дип исәпләгән кеше үзенең бурысы дип һанай репертуарына Рим Хасановтың йырын кертү. Минем Булды уемса, вакыт. һез аскан артистлар йырсыларда бик күп. Мәсәлән, шулар арасында Гөлсәсәк Шәрипова, Өскайын йырын. Әйе, шунан Идрис Газиев, Назифә Кадырова, Радик Гәрәев. Мына Назифә ханымга мин аранжировкалар ясаным. Ул всесоюзный фестивальдә, телевизион фестивальдә катнашканда. Силантьев менән бик шәп иттереп кышкырамансты йырланы. Радик Гәрәевкә Сочига барганда уга аранжировкалар ясагайным. Ул бит унда гран-при алып килде. Бuna иткәсерәгә әле зинһар Өскайын йырын. Мөмкинме? Ядайында тәүге күкрәү булдык, тәүге әйттек һөю һүзләрен, безнең мөхәббәткә шаһит булып, тау башында үсте Өскайын. Өскайын, Өскайын, Anıtmam iyyun ayın, yüreğin ernete, isime düşkən hayın. Yüreğin ernete, isime düşkən hayın. Был йырда спектакльгә язылган нәйе? Юк, бұл спектакльгә түгел, былай айран яр. Айга Избаев үдәренә ул. Инде безнең тапшырылмаган хаттар спектакленә килгәндә, был йыр өстендә озак эшләргә туры килде. Һәр бер спектакль куйганда, унда планда кертелә вакыт, касан менә репетициялар һәм сәхнәгә сыгу. Шунан башта уку бит инде, пьесаны укыйлар, шунан репетиционный залда эшләйдәр, нитеп рольдәргә керәләр, шунан сәхнәгә сыгалар, шунан сдача була, генераль репетиция һәм һәр спектакльдең вакыты бар. Шуңа күрә көй язучылар, композитор шул хук вакытка нитәргә тиеш, хыярга һәм ядырга берниндәй каралмай. Мына мин авырным, вакыт юк, башка тугандар килделәр, юк, сәбәптәр юк. Шул спектакльгә, шул музыка гына әйткән вакытта китерергә кирәк, эшләргә һәм Әдер булырга тиеш. әйе. Мин һәр вакыт шул срокка, вакытка ниткәйнем, хыйган инем, һәм шуңа күрә Исрафил Рифкат Вакилович та шуны белеп яраткан ине, что мин подводить итмәгәйнем бер вакытта. Ул вакытта фонограмма юк нәйе? Юк шул, юк. Һәр бөтә нәмәләр мына нигә әйтәләр, живой звук дип. Хромайса булдыра алмайм, бүгенге осрашудан сак кына ситләшеп, Хоңгарыла
Нинде йырдар, нинде әсәрдәр өстендә эшләйһегез? Ижадыгы туктап калманы бит. Һез бер урында тора торган кеше түгелһегез. Юк, мин тукталманым, һәр көн эшләйм. Минең өйдә шундай бәләкәй генә студия бар. Студия ул нимә инде? Музыкаль коралдар, гитара, фортепиано. Ну, фортепианоға урын юк. MIDI клавиатура һәм буквально мына iPhone-ның исендә бар программалар. Рояль бар, кыллы оркестр. Бөтенләй мына iPhone-нан алып, MIDI-дан уйнарга була. Һәм шул ук iPad менән кулланып, iPad минең 728 каналлы цифровой рекордер булып. Шул студия, шул iPad кына. Яңа технологиялар. Яңа технологиялар. Чөнки унда сифаты бик югары. Әйтәйек, мына нимә генә язмаһаң планшетта, iPad планшетында һинең сифатың югары буласак. Унда ни генә кәрәк? Әйтәйек, оста аранжировкалар, оста көйдәр язган, шул. Кем һезгә шул технологияларда өйрәтте? Минең бит атайым заслуженный связист Башкортостана. Ул радиомастер, телевизионный мастер булды. Һәм мин Кан менән бирелгәнме? Әйе, шул мына музыка менән бергә минең техникада әйе. Бuna хакланма мөмкин түгел бит Фирдәс. Бuna һезгә карайбыз да гаҗәпләнүдән туктамайбыз. Рим Махмутович, бuna һезнең йырдарыгызды миллионлаган тамашасы яратып тыңланы, әле тыңлай бит инде. Һез уларга әйтер һүзегез бармы? Тамашасыларга, йырсыларга, һезнең йырдарыгызды башкарган йырсыларга. Иң якты теләктәр бит инде. Музыка, көй, һөючеләргә, яратучыларга шуны әйтер инем. Бuna әгәр күңел кешенең күңеле музыкага тартыла икән, әйтәйек, уның башка ниндәйдер негативка урыны әдәя, бөтенләй юк дип тә әйтергә була. Күбрәк музыка булһа, моң булһа, унда позитив кына буласак. Шул дөньяга якты күз менән карау, тугандарды ярату, ата-әсәйләрде һәм мына позитив кеше, ул әлбәттә ул бәхетле була. Чөнки бuna әйтәйек, негативта бернинди бәхет юк бит инде. Позитив кеше ул бәхетле була. Шуңа күрә мин мына тамашасыларга, музыка һөючеләргә уңыштар теләйм. Бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Йырсыларга шул теләк бит инде, бик талапсан булырга кирәк репертуарга. Шуннан теләр инем йырсыларга күбрәк üstüne эшләргә һәм илһам алырга һәм бuna тырышырга тамашачыларның күңелдәрен юатырга һәм йыр моңды бuna таратырга әйбәт иттереп. Ақты безнең кар өстендә калган эзләр, ақты илап икәү бергә алган эзләр. Һин гомер агыштарым, һин минең агыштарым. Һин минең шатлык илем, югалту табыштарым. Һин минең агыштарым.
Һин минең һагыштарым. Рим Махмутович, біздің тапсыруға келгеніңіз үшін һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙҙең менән бына ысынлап осрашаһы килә, йырҙарығыҙҙы тыңлағыбыҙ килә. Һеҙҙең йырҙарығыҙ мәңгелек. Ижад шишмәгеҙ һайыҡмаһын. Беҙ һеҙҙән яңынан яңа әҫәрҙәр, йырҙар, көйҙәр көтөп ҡалабыҙ. Бик ҙур рәхмәт осрашыу өсөн. Һеҙгә итәнлек һаулыҡ, ижади уңыштар теләйбеҙ һәм тағы ла һеҙҙең менән осрашырбыҙ дип уйлайым. Ҡәҙерле достар, шулай итеп беҙҙең сираттағы ретро плюс тапшырыу аҙағына килеп етте. Беҙ инде хәҙер һеҙҙең менән бергәләп тапшырылмаған хаттар телеспектаклен ҡараясаҡбыҙ. Әйҙәгеҙ бергәләшеп, иркенләп ултырайыҡ һәм спектаклде ҡарайыҡ. Йәшлегебеҙгә әйләнеп ҡайтайыҡ. Күңелле йолдар, достар.